Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no. Ar ítara de asé, iín mamla, Bormar mamla, plus iín kessú mamla hót gorí no farir. Ehón zaga zaga ítara asé mani, ítara asól sóiyi gorí lorai gorí óile, zar loi gorá fore tar loi no goró goi, aiyére musolmanor fara ginor modde aiyére giya zaga zagat asé mouka loi loiyére ítara lorai goríbo, engori dóñr goríyére bekkún aiyé, tará maramari goré de yían dahá no za. Toi gelde foóru, kuliyó, Mondur kuliyó, endilla goijjé de, zaga zaga aiyére musolmanor fara fara aiyére, akka loi loiyére de asé, tinta, tinta áttu, tarfore lorai goríyére, ekbare dec azad goríbo, engori dóñr loiyére tará aiyé. Sai diyére tará hono lorai goré de dahá no za engori. Háddu háddu mariyére de asé tará zadar, zadar gete te cúri zagoi. Yar baade asé Rohingya farar modde háddu mare. Te farar modde háddu maille de asé mani hona jam fam beggúnore mari ni feler. Te yíanolla buli fara sari zonnam bála no óibo. Kiyólla hail, foóru yían dui tin din age, Mondur kulo dahá giyé, háddu háddu maijjé de fara, Rohingya farat. Hona aijja ítara kuwat gorí, doro gorí hono lorai no gorér. Ene dóñr de ítara dur hamla gorí lorai goríbolla aiyé, dur lorai no goré ítara. Yían onora beggúne dekór. Toi ítara to lorai gorí óile hono ere musolmanor farat aiyé gorá no farer, tarar policy ki iín buzí no fari no añára. Añára aijja hátái lon no fari no giyé goi. Toi faille tuáñra, ói de Mondur hálot loi ere dahá zar de endilla hono farar modde ítara eddur hamla no gorér, háddu mare de yían, mane yíanor moksud óilde ki Rohingya faragín hári tará dóñr diyére faragínottú tuli felon, uggúa dóñr mariyére, manúic luksan no fán, ítarare mani hono eddikka gorí felaibolla, añárare hono eddikka gorí felaibolla, ítara rasta yían gorér fán lager, ítarattú mani, añárare mani cóñço gorí felaibolla, mani hono ekkán buda mani felaibolla rasta yían gorér fán lager. Te hono ítara amfam manúic beggúnore mari no farer. Faille tolla tuáñra ítara dóñr de de inor modde tuáñra, hátgana dure dare no zaiyóre, mani farar dháke, beci farar modde mosjidore farar dhákottu neliyóre, yó boite amar todo farat golle goi. Toi yían ekkán beggúne saiyóre farar modde fún gorí gorí beggúne mocuwara do. Ítara zeddúr dóñr de eddur hono lorai goré de yían dahá no za, eddur dóñr goríyore fara tara fura dibolla, maincór luksan goríbolla, de eddur no gorér uwá. Toi faille tuáñra fara sari no zaibolla ekkán ar hár nosiyot yían be dahá zar de. Eçé ar hoçé zaibo? Hontú manúic ukkúattu Búidong aiccé, Búidongottú ikká aiyér. Ikkáttu lamba bil zar, lamba bilottú ukkúa aiyér. E farattú e farat, e farat no mare fán lager, o farat zar, amattú e farattú mare fán lager, e farat aiyér. Endilla ari. Tóile bekkún eddilla óiye de. Faille ebbe no zar farattú te no loriyóre, ódor modde gañri boi tákko, beci lorai farai hamla goré fán laile farattú neliyóre, bekkún bilor mazé hono ekkán amar dhai mari boi tákko. Añí hotá yían hoitté onora beggúnore mocuwara domot diri, o báiyain, zeddúr demagor modde aiccé yían onorare zanai di. Onora yó fún gorí gorí decor modde añára yó zanai di, onora yó beggúne eddur eddur zanai di faille, ekkán gorí beggúnore himmot di faille bála. Yíanor modde hono cúba nai, añárare de asé, Bormar hókumote de asé. 70-80 bosór dóri añárare zulum sitom gorát asé. Yíanor modde hono cúba nai, yían to beggúne añára zani. Mogor de asé, ere bútore zulumor mazé de asé ekkana mubacorotan hísabe hoijjé de añárar héçe Mog. Ki añárar decor mazé, añárar Arkanor mazé Mog beci de hísabe, añárattu Mogor torfóttu añárar uore, dabba ekkana beci hoijjé. Hítara ekka añárare beci sippe. Kiyá? Añárare hótom goron nan tarar siyasot. Mogor siyasot óilde ki, Rohingya hoó de íbare hótom gorí felon. Hítarar Mogor dec bana foredde uwá tarattu. Bana Mog ówa foredde. Te musolman no toón, ar musolman íba komzur, daif, kala koum, fura, daif koum, hítarar Islam koum, tarar dormo loiyó no mile, cokol loiyó no mile. Tarfore hétalla tara ze hono cokolor mazé ar de asé, Bangladecor dahóttu asé zan komzur, daif, hétara ze hono cokolor mazé ín hótom gorí felon, yían tarar policy age dóri asé. Hítara Bormar hókumotor sáyar mazé óiyaré de asé añárare muktalif kisimor zulumor goijjé, Bormar hókumote yíanor mazé taid goijjé, tarfore Moge de asé yíanor mazé mubacorotan añárare de asé lamba gorí ar ki goijjé, zulum goijjé, ziyánor dóra aziya de asé lamba thaim foijjonto añára zulum sitomor mazé de asé accílam. Te ehón mosola óiye de ki buli hoilé, ehón añárattú de asé siyasot honnán ektiyar gora forer. Foila cúrur mazé mosala óiye de añárar koum hoilé, añárar farti ól hoilé, añárar siyasiyin hoilé, lidar ól hoilé, asolor mazé honó hotáre gaur uore foillé hók hotá hoó foré. Híyan ki bóli hoilé, añárar Rohingya koumottú añárar lidar ókkolor biccác nái. Yían óilde hákikot. Kiyólla biccác nái en hoilé, añárar lidar ókkol de asé 40 bosór, 45 bosór foijjonto lidari goijjé, hókumoti goijjé, farti goijjé. Añárar koumoré nuksan bade faida gorí dehái no fare ekkánó. Tóile 40, 45 bosór muddot hoilé íba honó baicca no, bicí lamba muddot. Eddúr lamba muddot tará honókkan faida dehái no fare de étolla. Hás gorí de asé, Mastor Nur Salam asé, Daktor Yunusor farti asé, ARSU farti asé. Itará bicí lamba muddot de asé, ham gorónor baubujud yó bout muta muta de asé foicá ól Rohingyar namor uore usul gorónor baubujud yó, hítara honókkan faida añáráre dehái no fare, koume étolla taráre biccác no goré. Bolke kissú hádiyar tátiyar accíl de híin ó, ahérotor mazé Bormar Bangladecór hókumotor de asé de félaiyaré, kiyé London de aiyé goi, ar kiyé Dubai de aiyé goi. E sókolor mazé de asé, koume de asé, taráre biccác no goré, ítara obiccác, koume de asé, ítarar fekar bútore nái. 40 bosór ítara añáráre hédmot no goré, ar ki hédmot goríbo? Te yar bútore de asé aró keéne yián hoilé de asé añárar zibá ARU asé, ARU íba tarár fúañre bútore goillé goi. Yián de asé, asolor mazé de asé ekkán ARU hoilé íba uggúa munozzama, kanuni uggúa munozzama, OIC r maiddome. Añárattú ze honó ekkán hamoré gorí ekkán kanuni cókolor mazé, usuli cókolor mazé gorí zaa foittó, mogor añárar hamor mazé de asé bicí bec kom de dehá zar. Foila cúrur mazé hítarar loi milibár cómot mazé Daktor Yunus Nur Salam, ítarar loi hás gorí milibár cómot mazé hámaha ekkán kanuni ekkán faisala loiyaré zaa foittó. Tarfore kanuni faisala loiyaré, tarfore yián munaseb ne, gair munaseb ne. Ar ibá uggúa munozzama mutarafa 70 doular, héndilla uggúa munozzama, uitará uggúa fartir mazé milon. Yiáno to gair munaseb. Te ala kullin, tóile ehón mosala keén ói giyé gúri gari, añárar farti báiyo ARU de asé, íba de asé, ARSU r bútore goillé fán ói giyé. ARSU r de asé, ehón maincé, ehón de asé, aziya de asé, añára de asé, añára to eçé añára no zanir, kintu añáráre maincé telifón gorí, tarfore WhatsApp or maiddome hóbor ókkol zanar de, buzí farir de hondilla. Ehón ARSU giya rifúzir mazé maincé de asé, beggúne cekayet goré de, hóde añáráre, ARSU wala de asé, aiyaré bóri bóri aré de asé, añáráre Mogor héçe gosái der goi. Tarfore Mogé yó de asé, yar age yó de asé, hoçé eskul ekkán mazé mari aré de asé, 200-400 manúic mari félaiye. Ar héçe ARSU Mogor de asé, ar giyar mazé, Arkan Armir mazé de asé, manúic ókkol goillé de híin de asé, mari hótom gorí félaiye, hítarar wujud nái ehón, héen hoór. Ar rifúzittu dóri dóri aré añáráre bola zuri de asé, héçe bútore gosái der goi, héen hoór. Eén eén siz ól de asé fúna zar. Tar baade de asé, ehón hotá óilde ki bóli hoilé, zibá niki Arkan Armi asé, Arkan Armi de asé zibá Mog eriya. Te itarar loi añárar loi aró ducmoni baade, adawot baade, añárar loi aró honó héir nái. Hítarar héir añára taráttu honó no dekí. Ar hítara kafer Mog hísabe tarár loi añárar loi ekkán dhoóñr ducmoni asé. E zaga matá aide hísabe añáráre hótom goríbolla tará kucícot asé. Felan añárar de asé 10-12 lak manúic de asé Bangladecór mazé de afoijjé yó. Asé de ínoró tará hótom goríbar kucícor mazé asé, dehá zar. Ar ekkán hotá ki bóli hoilé, foila sual óilde ki tará de asé Arkan híanoré alok gorí loito sá. Arkan híanoré tará alok gorí loito sá de óile, foila ekkán sual, awwal sual óilde ki bóli hoilé, añárar loi aró Arkan Armir loi honó muahada, honó hagos fottor óiye né? Tuáñrar loi añárar loi mili zuli ar de asé Arkan híanoré loiyum, añára dini zone de, dini koume de asé mili zuli táiggum, hókumot goijjum. Hókumot hotá bad do bere. Tuáñraró táito diyum. Héen honó muahada óiye de, hagos fottor óiye de asé né? Héen óiye de óile, tóile añáráttu sici inda asé, sukor uore aá foribó, tóile añáráttu am fañjor maincóre buzaite asán aman. Kiyólla añáráre bicí maincé ehón eteraz gorér, sual gorér, fusár gorér. Añára taráre juab di no farir. Ar tuáñráttu zendilla hagos fottor asé de óile, Arkan Armir loi añárar loi ekkán muahada óiye, añáráre héçe neselenti dibo bóle, hókumot goijjum toijjum no hoiyó, ebbe dorkar nái, hókumot añáráttu ebbe gorá no foribó. Neselenti hísabe, muwatin hísabe añára zindigi gorí faribó bóli aré tará añáráre héndilla honó muahada óiye de, onorá loi hagos fottor asé né? Yián ekkán sual. Ar asé de óile tará engori añárar fisá kiyá foijjé, añáráre kiyá hótom gorér, añáráre kotol kiyá gorér, mara dara kiyá gorér, haça dara kiyá gorér, engori hótom goríbolla kiyá kucíc gorér? Yián ekkán sual. Tesara nomboror mazé hítara dec yián azad goillé azad ói zaibou, hén hone hoiyé tuáñra engori tok gorí? Ehón Arkanor mutallek, Arkan Armi loi Bormar hókumotor lorai óiye de hoyek mac óiye de, yá cúru óiye, aijjó bidaya. Yar age honó lorai cúru no. Lorai cúru óiye de dui ek mac óiye de. Tóile dui ek macor bútore lorai óiye ar híyan tará azad ói zaibou buli ar tuáñre ek bosóror bútore, só macor bútore hone hoiyé tuáñre hotá híyan? Añára hoi fari de hondilla, honó ekkán decór bútore dec ekkán alok óito sailé 60 bosór lorai gorí baade ó manúic ín kamiyab no. Bormar hókumot hoóde íba cúñço hoóño no, ar dhoóñr ekkán hókumot, kuwót ala hókumot, Bormar fúañre Sin asé, Bormar fúañre Rusiya asé, tóile eto boro ekkán kuwót ala, taháluf ala dec ól asé de here, e Bormar hókumote eto asanir sáte ítarare dui ek bosóror bútore azadi dibo buli tuáñre hone hoiyé hotá yián? Héndilla lorai gorédde dec ókkoltún húde zano, e hátkana siyasot zane de maincé buzí fare. Decóre esteklal goríbolla buli aró ho bosór lorai gora fore. Tóile ó bái, añára zudi hítarar fúañre miliyaré tará añáráre azadi dibo, añáráre decót táibolla dibo, en zudi hoódde óile, yián ekkán háfor dhoilla ekkán hotá. Ar yiánor fisé foriyaré añára zudi, añára Ruáingga báiyaindóre zudi taráre Arkan Armir héçe loi zai loi zai gosái didde óile, héçe fóuj banaibálla hoóidde óile, ziyán ziye rifuzittú ehón añáráre maincé cóta-cóti maincé de asé telifón gorí aré resala di di aré sisán zanar. Tóile yián añára de golot gorír fáñlla añáttu héen lager. Ar dusára nomboror mazé Bormar hókumotoró ki añára gom hoitám, ze Bormar hókumote añáráre 70 bosór zulúm goijjé, tarálla óile aró de asé, añára de asé, kuthor mazé bisar óiye. Hítararó añáráre faida goríbo, keéngorí hoiyúm? Taráre tó añára honó biccác gorí nofarír. Kintu duniyar mazé ekkán ciz asé, híyan ki buli hoilé, siyasot hoódiba hámica eddilla no táke. Decór siyasot hoódiba bodoli zagói. صديق اليوم عدو الغد، عدو اليوم صديق الغد. Ín duniyar siyasot héndilla, moslaha hísabe decór siyasot bodoli zagói. Honó Bormar hókumote Arkan Armi Mog loi lorai cúru goijjé de hétolla, añáráre honó átot loito saán né? Híyan emkaniya honó óine, ar tará zibá nísil loito dibo hoór, átiyar der hoór, iín honó háñsane óine? Yían onora moidanot asé de híine añárattún aró bicí zaniba. Aññí yó honó híanoré yekinor sáte hoi no faijjúm. Kintu añárar ekkán mouqif óiye de ki buli hoilé, ze mouqifor mazé aññí de asé hás gorí añárar Moulana Foiyaz Holil sáb íbaró cúkuriya gorír, Mastor Rocid sáb íbaró cúkuriya gorír, héndilla Mastor Anuar Amerikattú íbaró cúkuriya gorír, héndilla Moulana Dil Muhammod Nojumiya íbaró cúkuriya gorír, hás gorí onorár cúkuriya gorír de hondilla. Onorár ze mouqif onorá ektiyar goijjó, yíano añáttu bicí fosón lager. Añárattú uggúa mustokil de asé uggúa kuwot onsa. Mustokil kuwot, añára Mog loiyó mili yíano, añára Bormar hókumot loiyó no miliyaré, añárar uggúa kuwot, añára en oktor mazé uggúa añára zodi kuwot no zurai de óile, tóile añárar wujudoré añára sámne mustakbelor mazé raái no faijjúm. Tóile añárattú bicí Bormar hókumot loi miltiyó, Mog loi miltiyó, añárattú bicí házar de, bicí hékmotor sáñte añárattú hamoré gorí zaa foribó. Añárar koumolla mustakbelor honnán háir, híyan añárattú gorí zaa foribó. Añára buzídde hondilla, añárar háir honnán hoilé, añárattú uggúa Ruáingar kuwot zomon. Samane, tamane, átiyare, tatiyare, fouje, touje, mujahide, tujahide, uggúa asé kuwot bonon, híyan añárálla buli aró ehón de asé bicí zoruri buli aró aññí buzír. Añára zorurot hísabe zendilla estemal gorá foré, endilla estemal goijjón. Zorurot hísabe Mog loi milonor mazé zodi añára siyasot munaseb buzódde óile, añárar mustakbelolla añára híkka goijjúm. Bormar hókumot loi milonor mazé zodi añára siyasot munaseb ódde óile, añára híkka goijjúm. No, alok toón añára honíkka loi no millúm. Alok salok añára táiggum en hoilé, alok salok tái fare de endilla kuwot añárattú bonon nan. Yían de asé añálla buli aró, añára yíanoré ki gorír, bicí zoruri buzír. Toi hétolla yían óilde añárar wujahat nozor. Ar aññí hás gorí de asé Daktor Bocír sáboré hoibó de hondilla, tuñí eto bicí sorgormi loiyaré ham no goijjó. Demak, thánda demak loiyaré, ekkana bosirot loiyaré, ekkana mocuwarar sáñte, dustó ahbabor hotábattára, ar siyasi kissú malumat asé, endilla maincór loi mocuwara gorí aré de asé korar loiba buli aré faisala gorí, nizor zati de asé korar loiyaré, héndilla, héndilla de asé, hángami cókolor mazé de asé, korar loiyaré loódde óile, ar añárar koumor zodi hálakot ódde óile, tóile hálakotor mazé, ar de kotolor mazé tuñí yó córik óiba noóibo. Hétolla acá goijjóm de hondilla tuñí de asé ham yíanor mazé ekkana hékmotor sáñte ham goró, buzor sáñte ham goró, ekkana durbin loiyaré hékmotor sáñte bu'de siyasi loiyaré hamoré goró. Cúrur mazé añár bái Moloi Hafizur Rahman sábore añí muhátob, añí íba añár muhátob, añí muhátob. Añí 2008 mazé Arkan ekkán endilla hálot óibo de jiníc yíanoré ehsas gorí baade, onor górot, onorár kessú cobab juan ókkol, cáyed juan ókkolottu kessú ehsas óibo. Koumi hédmot gorí de hándanor uggúa tuñí forod hísabe. Toi ei hísabe koumi kessú ehsas táibo, en hoiyóne onor góror mazé añára uggúa boithók goijjílam. Añí ar Moulana Háled sáb rahmatullah alai. Éttor mazé 2008 mazé hotá yían, éttor 2012 hoóde wake no. Onoráre hoilam de Arkanor hálot uggúa endilla ói uçér, endilla uggúa Allah Allah dahá zar, endilla uggúa alamot dahá zar. Bormaye Killing Muslimor uggúa program loór jiníc yían hoói gila, hoóilam, cáyed mojlisor mazé añár boro bái Moulana Suleiman sáb accíl de óibo, Moloi Ayub sáb accíl cáyed. Lekin onor górot, onor mehemandarir mazé, onorár uggúa cobabi mojmuar 10-20 zonor sámme añáráttu kessú toiyari loon saá, toiyari loibar ki torika, hon formular uore toiyari loibo de, yían hoiyé. Toi oinno zagat hono onorá yían boiyóre mojlis íba tíyai giyé de no, oinno zagat ó oinno oinno elakar maincóre yó hotá ín buzáiye 2008. Yá baade éttor mazé cáyed onottú jiníc ín ki no lage, ínor ahámiyot no aiyé. Toi yían hono onor hosúri no, Moloi Hafizur Rahman sábor homote. Yá to onor fúañti mojmua accíl hosúri no. Rohingya koumottú mojmui tor uore fáhamot de edrakor hísor intehái komi. Tóile 2012 mamala ói baade zarbote te mehénnot kucíc goijjé, zarbote te báippe sinta goijjé. Eto boro ken 2042 kotole amor hotá fúinni aziya, hé? 2012 salor mazé aiyéne ken endilla kotole amor jiníc yíanolla buli maincór toklif aiccé. Lekin hamor sistem, hamor sistemor uore honókiye ham no goré, yáto bout maincé ham gorér hoibálla ham goijjé de, honó ham óibolla goijjé de no. Yáto kessú maincé hamor dordo asé, lekin íbattú hamor e aidiya no táile, e ham goríbar e solahiyot no táile, hé? Zendilla hádis córifor mazé asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Aijja Rohingya koumolla yáttu aró saá, yáttu aró kiyamot ar ki aít fare? Ze hálottan aziya Rohingya koumor nehaya, Moulana Solim sábe hoiyé fán fainal kéla, Rohingya koumor házimot, Rohingya koumor nuksanir, Rohingya koumor borbadir fainal kéla aziya Aliyónor zominor mazé ói giyói. Toi e hotálla Rohingya koumottú ehón wujud baki raká muckil. Afsus e hotár uore. Afsus yíanor uore. Arkanor wujud de bekar kolidi dour ada goijjé de añárar zomin yíanor, Aliyónor zominor murubbi ókkole. Hozorot Jafor Kawal rahmatullahi alaihi lóti loi Hozorot Jafor Habib foijjonto, rahimahumullah rahmatan wasi'a. Tóile ítarar manhaj ibá Islamor bolobala, estehkame Rohingya zekkán mehénnot goijjíl, mehénnot ibáttu añára bilkúl hóthikiyar lagi giyói. Añárar murubbi ól Arkanor estehkamor dabakalla bóli, añárar murubbi óle Aliyongor bazaror mazé boiyón 1942 or mazé giya goijjé dé, mocuwara goijjé dé, program goijjé dé, e hótta ibár tahátor mazé, e planning program inor tahátor mazé etodin foijjonto accíl. Yar baade aijja añára hás gorí ziín moulana sáf ókkol asé, mastor sáf asé, taráre añí muhátab. Añára khairu khalaf le khairi salaf ká boni no fari. Añára murubbi ókkolor ziyán amanot asé, yíanoré añára zaya kiyólla goijjí? Añí honó ezzonor hoiddé no, eçé añí nizeu así. Afsusor hotá. Tóile aijja e hálot añí foóñiccé.